aquí, ya estás, pero gratis. Betty. Hæ. Viltu að segja betur þú sérst skotin í henni? Nei. Nei, hann er ekki talað. Þetta gengur hjá hamingi sem á parinu. Hvað heldur það sé að gera? Goldfish. Vil ég sofa með ykkur tjald í nótt? Hefur eitt svona kyssa stelpa áður? Vil ég kyssa þig í nótt? Og ljósins kom undir skápnum, ha? Kyrri, hoppi! Hoppi, helviti, drustu þig, Edgar! Hvað er það sem þú er að gera?